Super, evo došao nam divan trenutak kada će nam, dragi mladenci, razrezati tortu, tako. Evo, draga mladenka, uzmi nož u desnu ruku. Ajmo jedan veliki pljesak za mladence, nemojte mi biti tako tužni, ajmo ljudi, hvala lijepo! Dragi mladenac, tako je, super. Znači imamo 3 kata, jel? 3, 2, 1, znači, kad kažemo 3, pa do i 3, pa 2, pa 2, pa 1, može? Super. Ali zamolit ću sve drage svatove da pomognu u brojenju. Hoćemo? Ajmo svi zajedno! Ajmo ljudi! 3, sad, 2, 1, kreni! Bravo, bravo! Još ćemo jednu šnitu. Može još jednu? Super. Evo vi odlučite. Ajmo sad svi zajedno, glasnije! Ajmo! 3, 2, 1! Bravo, bravo, dragi mladenci! Svaka čast! A evo, došao je jedan divan trenutak kada dođe nakon rezanja torte na divna zdravica, znači, dragi kumovi su nam tu, pomalo, neka stoji još ovdje, malo torta. Dragi svatovi, natočimo čaše i svi na noge. Molim vas lijepo, ide glavna zdravica. Natočite čaše i malo se ustanimo, pa niste malo umorni sad. Ili malo smo plovili, pa baš ne može. Tako je, super. Tako je, kume, reci ti slobodno. Može se. Po starom hrvatskom običaju, jedna divna zdravica za naše drage mladence, kumove, roditelje i za sve vas dragi svatovi. Peharček moj, peharček moj, odnesi pozdrav moj, za nju ispijam, ja s tebe pa bio makar zadnji kraj, za nju ispijam, ja s tebe pa bio makar zadnji kraj. Pa kaže. Liru, liru, plavica, naš se pije zdravica. Liru, liru, plavica, naš se pije zdravica. Koliko kapli stokove, daj nam ona sve žive. Koliko kapli stokove, daj nam ona sve žive. Ništa to vraćao pijeva, dok ne to. Samo dole idu malo prsa, idemo, samo vi. Ne, brzo, idemo, dobro, i kupi. Mesora, to je stara navada, Hrvatskog Zagorja. I zato vraćao pijeva, dok ne puš. Popimo svi za naše drage. Ajmo i kumovi, idemo svi. Mladenci. Mesora, to je stara navada, Hrvatskog Zagorja. I nikom nije lepše nek jedan, samo da je tako sakira. I nikom nije lepše nek jedan, samo da je tako sakira. E pa onda, živjeli Mladenci! 100 godina! A draga Mladenka će reći par riječi, može? Izvoliš? Hvala. Molim jedan pljesak za našu Mladenku.
Jako slatko. Još jedan budem veliki pjesma za relevance, kume, roditelji i vas, dragi svatovi. Malo sjedite, dok drago osoblje, hotela Antunović podijeli svima po komadi štorte, nakon toga idemo dalje. Hvala lijepo, dragi mladenci. Bili ste divni i uvijek ste divni. Hvala lijepo. Bravo, Vinko, bravo, Vinko.